開拓逗子駅へ発車いたします。閉まるドアにご注意ください。この電車は湘南新宿ライン横須賀線直通快速逗子行きです。停車駅は保賀、久喜、蓮田、東大宮、大宮、浦和、赤羽、池袋、新宿、渋谷、恵比寿、大崎です。横須賀線内は各駅に停まります。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は保賀です。This is the Shonan Shinjuku Line Rapid Service Train for Zushi via the Yokosuka Line. Green cars are car number 4 and number 5. A green car ticket is required in the green car. The next station is Koga. ご乗車いただきましてありがとうございます。この列車は湘南新宿ライン横須賀線直通快速列車の逗子行きです。この先、保賀、久喜、蓮田、東大宮、大宮の順に停車してまいります。横須賀線内は各駅に停車いたします。途中小賀には16時14分、久喜16時25分、蓮田16時33分、大宮16時42分、赤羽16時57分、池袋17時7分、新宿17時13分、渋谷17時20分、横浜17時50分、大船18時10分、終点の逗子には18時25分、午後6時25分の到着予定しております。この列車次の小賀駅に着きまして、エスカレーターの乗り換えは可能です。小賀から先通過となります。栗橋、東吉宮、新白岡、白岡、この駅ご利用のお客様は、次の小賀駅におきまして、東の方の向かい側に停車をしております。上野東京ライン普通列車の伊東行きへお乗り換えください。車内のご案内いたします。この列車は長い15両編成で1号車を先頭に終点の逗子まで参ります。お台場につきましては先頭の1号車、中子の6号車、後ろよりは11号車にございます。グリーン車のお手洗いは5号車進行方向の前寄りでございます。引き続き車内禁煙と携帯電話ご利用のマナーにお客様のご理解とご協力をお願いいたします。ご乗車いただきましてありがとうございます。次の停車駅は保賀です。
車ホームの向かい側4番線に停車をしております16時22分発上野東京ライン伊東行きへお乗り換えください。
お案内いたします。あと3分ほどで久喜に到着いたします。この列車久喜を出ますと、次は蓮田に停車をいたします。追加となります新白岡、白岡、ご利用のお客様は、久喜駅到着後、後から参ります普通列車の伊東行きをお乗り換えください。The doors on the left line will open. Please change here for the Tobu Isesaki line. The stop after Kuki will be Asuda. まもなく久喜に到着をいたします。お出口は左側です。久喜を出ますと、次は蓮田に停車をいたします。追加となります新白岡、白岡、またトロ駅ご利用のお客様は、久喜駅到着後、後から参ります上野東京ライン普通列車の伊東行きをお乗り換えください。伊東行きの久喜駅発車は16時37分の発車です。この列車は15両です。 15両の列車は、この列車で、この列車は、この列車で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 、この
電車は湘南新宿ライン横須賀線直通快速逗子行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売日と異なりますのでご了承ください。次は蓮田です。This is the Shonan Shinjuku Line Rapid Service Train for Tsushi via the Yokosuka Line. Green cars are car number 4 and number 5. A green card ticket is required in the green car. The next station is Hatsuda.
東大宮です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。The next station is 東大宮. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 次は東大宮に停車いたします。この列車、東大宮を出ますと、次は大宮に停車いたします。通過となりますトロ駅無料のキャストバーは、東大宮駅到着後、後から参ります16時51分発、上野東京ライン伊東行きへお乗り換えください。The doors on the right side will open. The stop after 東大宮 will be 大宮. まもなく東大宮に到着いたします。お出口は右側です。この先通過となりますトロ駅ご利用のお客様、後から参ります上野東京ライン普通列車の伊東行きへお乗り換えください。次は大宮です。The next station is 大宮 JS24.
まもなく大宮お出口は左側です。新幹線京浜東北線高崎線埼京線川越線東武アーバンパークラインのニューシャトルはお乗り換えです。The next station is Omiya JF24. The doors on the left side will open. Please change here for the Shinkansen, the Keikyu Tohoku Line, the Takasaki Line, the Saikyo Line, the Kawagoe Line, the Tobu Urban Park Line, and the New Shuttle. まもなく大宮に到着いたします。4番線の到着、お出口は左側です。大宮出ますと、次は浦和に停車いたします。埼玉新都心には停車いたしませんので、ご利用のお客様はご注意ください。大宮から先、高崎線ご利用のお客様。今度の特別快速高崎行きは11番線ホームより16時51分。普通列車籠原行きは8番線ホームより16時54分の発車です。川越線ご利用のお客様、今度の川越行き地下ホーム21番線より16時51分の発車です。まもなく大宮です。車内に落とし物、お忘れ物、なさいませんようご注意ください。この電車は湘南新宿ライン横須賀線直通逗子行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要です。グリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は浦和です。This is the Shonan Shinjuku Line train for Zushi via the Yokosuka Line. Green cards are car number 4 and number 5. A green card ticket is required in the green car. The next station is Urawa JF23. ご乗車いただきましてありがとうございます。この列車は湘南新宿ライン横須賀線直通逗子行きです。この先、浦和、赤羽、池袋、新宿の順に停車をしてまいります。停車いたします主な駅の到着予定時刻のご案内をいたします。赤羽には16時57分、池袋17時7分、新宿17時13分、渋谷17時20分、横浜17時50分、大船18時10分、終点逗子には18時25分、午後6時25分の到着予定しております。車内のご案内いたします。列車は1号車を先頭にさらに6両編成で終点の逗子まで参ります。小平につきましては先頭の1号車、中ほど6号車、後ろよりは11号車にございます。グリーン車の小平は5号車進行方向の前寄りにございます。
続き車内禁煙と携帯電話不要のマナーにお客様のご理解とご協力をお願いいたします。また日頃より感染症予防対策へのお客様のご理解とご協力ありがとうございます。車内におきましては会話は控えめにしていただきますよう引き続きご協力をお願いいたします。ご乗車いただきましてありがとうございます。次の停車駅は浦和です。JF23. The doors on the right side will open. Please change here for the Keihei Tohoku line. Please watch your step when you leave the train. 5番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は赤羽です。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりをお使いください。The next station is Akabane JF22. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident, so please be careful.